Mae 'di bod yn rili braf clywed bod darllenwyr yn mwynhau stori Helynt ac yn hoffi cymeriad Rachel. Ond mae o'n eising arbennig acen i glywed bod y panel beirniaid hefyd yn ystyried y stori'n deilwng. Yrfa fel awdur, wel, ers i ni fod yn ifanc iawn, roeddwn i am sgwennu nofelau, a es i Brifysgol Bangor i astudio gradd Saesneg ac ysgrifennu creadigol. Ond wedyn nes i ddechrau dysgu a doedd gen i fawr ddim o amser i sgwennu am rai blynyddoedd. Ond yn ôl rhywbryd 2014, yn dechreuais i ysgrifennu nofel a Mydferwi oedd hynny, a gafodd hynny ei cyhoeddi yn 2019, ac ers hynny dwi wedi cyhoeddi Eat, Sleep, Rage, Repeat, fy nofel Saesneg, a hefyd Hashnod Helynt. Mae ysgrifennu ffuglen yn helpu fi gwneud synwyr o'r byd, a hefyd yn ystod y cyfnod clo roedd o'n dda i gael fedru dianc, pan doedd o ddim yn bosib mynd ymhellach na'r parc leol. Dau ysbrydoliaeth tu ôl i'r nofel. Y gyntaf oedd prosiect drama fues i'n rhan ohono pan oeddwn i ifanc, oedd yn gweithio efo ysgolion uwchradd i godi ymwybyddiaeth o gamdriniaeth a thrais yn y cartref. A'r ysbrydoliaeth arall oedd fy merch Elizabeth, achos mae gen Elizabeth 2 goes prosthetig ers iddi fod yn 1 oed. A nes i sylweddoli bod yna diffyg cynrychiolaeth mewn cymeriadau hefo anableddau mewn ffuglen. Ond yn enwedig efo ffuglen Gymraeg, sylweddolais i doedd yna fawr ddim o gymeriadau fysa hi'n medru uniaethu efo pan oedd hi'n hŷn. Felly nes i feddwl, mae'n amser i rhoi coes prosthetig i gymeriad, felly hi oedd rhannol tu ôl yr ysbrydoliaeth tu ôl i Rachel fel cymeriad. Tua 6 oed oeddwn i pan wyliais i Pinocchio. Ffilm digon scary, bechgyn bach yn trwy'n filod ac yn brefi am ei mamau. Ond y darn gwaethaf oedd y diwedd, pan mae'r Blue Fairy yn trwy'n Pinocchio yn fachgen o gig a gwaed. Roeddwn i'n deall pam oedd hynny mor bwysig i Pinocchio, achos fel fo, roeddwn i wedi cael digon o fod yn wahanol i bawb arall. Roeddwn i wedi cael hen ddigon o pobl yn syllu arna yn y stryd. Digon o blant yn y pwll nofio yn gofyn mewn llais uchel, "Did that little girl have her leg chopped off?" Fyddwn i wastad yn ateb, "A shark bit it off in this pool." Ar ddiwedd y ffilm, dwi'n cofio edrych i lawr ar fy nghoes dde a meddwl pa mor grêt fydde hi petai'r Blue Fairy yn medru rhoi fy nghoes go iawn yn ôl yn ei le. Cafodd Pinocchio fod yn blentyn normal, pam nad oedd o'n bosib i mi gael yr un peth. Ble oedd fy nhywyd yn deg i? Ond, ar diwedd y ffilm eglurodd mam, mae stori hyd a lledrith oedd Pinocchio. Roeddwn i'n flin efo hi am esbonio nad oedd tylwyth teg yn bodoli, ond y fwy blin byth, wrth i mi sylweddoli y byddwn ni'n styc efo'r stymp hyll am byth. Torais fy nghalon. Ar ddiwedd y stori, cafodd Pinocchio fod yn blentyn cyflawn go iawn. Mi fyddwn ni wedi rhoi pob un o fy My Little Ponies i gael fy ffer a fy nhroed yn ôl. Ond am weddill fy oes, mi fyddwn ni'n styc efo hanner coes. Hynny'n beth eitha crapu sylweddoli pan wyt ti'n 6 oed.